Tere õhtust! On reede, 12. veebruar ja rohkem kui miljard inimest maailmas tähistavad täna uue aasta saabumist. Ka Tallinnas sai osa Hiina kalendri järgi uue aasta pidustustest. Haabersti linnaosa väikeste laste vanematel on aga põhjust rõõmustada, sest äsja avatud uus ja moodne lasteaed Naksitrallid alustab tööd juba esmaspäeval. Tallinna uudised alustavad. Täna avati pikki silmi oodatud Naksitrallide lasteaed Haaberstis. Haabersti linnaosas on suht koht raske saada. Võib-olla Õismäel on see valik parem, aga me isiklikult elame Kakumäel ja seal on ainult üks lasteaed. Aasiamaades soovitakse täna üksteisele head uut aastat. Hiina kalendri järgi saabunud uut aastat tähistati täna suurejooneliselt ka Tallinnas. Selleks, et saaksin lõpuks välja kuskile, et toimuks mingi üritus, ma olen pikka-pikkamalt aega oodanud. Selline vaikus on olnud, et see loob nagu hea meeleolu ja selline ühtse kuuluva tunde. Pealinnas on tasuta arstiabi ning vajadusel haiglaravi tagatud ka ravi kindlustamata inimestele. Kohalikest elanikest koguni 7,5% puudub haigekassa tervisekindlustus. Neil on olnud kas insult, neil on olnud üliraske trauma, mille järgselt ta vajab kindlasti pikaaegset niisugust järelravi. Pealinna rohkem kui 10 000 õpetajat peaksid koroona vastu vaktsineeritud saama hiljemalt märtsi lõpuks. Esimesed õpetajad saavad vaktsiinidoosi esmaspäeval. Eraldi loomulikult sooviks öelda ka seda, et nüüd iga kool ei ootaks, et just 15. veebruaril nendeni jõutaks, et see kõik tavitab isutada. Ja nüüd kõigest lähemalt. Haabersti kasvab kahes suunas nii Astangu kui ka Kakumäe poole. Ja see on kaasa toonud pikkad lasteaja järjekorrad, mida Tallinn on asunud jõudsalt lahendama. Täna avati pidulikult uus lasteaed Naksitrallid, mis peaks lasteaia kohtade nappust sellest linnaosas oluliselt leevendama. Haabersti linnaosas on suht koht raske saada. Võib-olla Õismäel on see valik parem, aga me isiklikult elame Kakumäel ja seal on ainult üks lasteaed. Ja siia tegi linn ise pakkumise, saatis e-maili ja võeti, nagu ma aru sain, siis kõik üle linna järjekorras olevad lapsed. Kas ka teie laps tuleb nüüd siia uhi uude lasteaeda? Tuleb. On järjekorras. Loodame, et saab koha. No praegu sa Elis vist lasteaias ei käi, käid? Jaa. Aga kus lasteaias sa praegu käid? Ei käi lasteaias. Ei käi lasteaias. Aga siia Maija tahaksid tulla? Tahad tulla siia lasteaeda? Mitte ainult Annika ja Diana, vaid tegelikult sajad Haabersti lapsevanemad võivad nüüd küll rahulikult hingata, sest lootus saada lasteaia koht on ju oluliselt suurem. Kas nüüd on lõpuks kõik esmaspäevaks valmis, kui lapsed tulevad lasteaeda? Oleme annud ennast parima. Peaks olema kõik valmis ootama esimesi tulijaid. Kas on mingi selline ootusärevus või selline elevus ka sees? Muidugi on väga suur. Ootame. Väga-väga ootame. Et Haabersti piirkonnas on vajadus nii eesti kui ka vene õppekeelega lasteaia kohtade järele kavatsetakse avada rühmad mõlemas keeles. Öelge, kas kohti ka veel jätkub? Veel 7 rühma võtame lapsi, aga komplekteerimine toimub siis nii-öelda üldjärjekorra alusel, kes Tallinnas järjekorras juba on ja ei ole veel kohta saanud, nii et selle järjekorra järgi saadame vanematele siis kohapakkumise teatised. Praegu on tõepoolest teatud piirkonnad, kus võib-olla neid kohti ei ole nii-öelda jalaga segada, aga samas ei ole ühtegi sellist linnaosa, kus meil ei oleks vabu kohti lasteaedades. Naksitrallide lasteaias on plaanis avada 14 rühma kuni 280 lapsele. Ravi kindlustamata inimesed peavad Eestis üldjuhul arstiabi teenuse eest ise maksma. Kahjuks ei ole aga paljudel võimalik selle jaoks raha leida. Tallinnas elavatele ravi kindlustamata inimestele on siiski tagatud tasuta arstiabi ja vajadusel ka haiglaravi. Viimaste andmete järgi puudub 7,5% Tallinna elanikest ravikindlustus. Tallinna linn pakub neile tasuta arstiabi ja haiglaravi teenust. Meie haigla võtab vastu neid patsiente Nõmme tervisekeskuses ja meil on üldarsti vastuvõtt ja meil on kirurgi vastuvõtt. Õde võtab neid vajadusel vastu, kui on mingeid õendusprotseduure vaja teha. Nii et meie haigla poolt on selline ambulatoorne ravi.
doktor Jelena Agudina, kes tervisekindlustuseta patsiente Nõmmel vastu võtab, ütleb, et peamised tervisemured, millega pöördutakse, on nahahaigused, praegu ka külmetushaigused ning erinevad kroonilised haigused. On ka olnud tõsisemate tervisehäiretega patsiente, kellele Agudina on kirjutanud saatekirja edasisele ravile. Nii saab ohtliku häda ka edasi tasuta ravida. Näiteks esmaselt diagnoositud suhkrutiibi, väga kõrge suhkrudega. See on esmasel diagnoositud maksahaigused ja maksatsiroos. Ja siis on sellise staadiumis, et inimene juba vajab koheselt abi. Esmasel diagnoositud kupsuvähk. Haiglaravi ehk statsionaarset ravi korraldatakse ravikindlustamata patsientidele Kallavere haiglas. Kui me räägime statsionaarsetest, siis need võivad olla küllalt rasked patsientid. Neil on olnud kas insult, neil on olnud üliraske trauma, mille järgselt ta vajab kindlasti pikaaegset niisugust järelravi. Need on põhilised. Noh, loomulikult kardioloogilised haiged, südameveresoonkonna haiged, nii nagu me kõik nii ka ravikindlustamatud. Nimetatud meditsiiniabiteenused on tasuta kõikidele Tallinna elanike registrisse kantud inimestele. Üldarsti ja kirurgi vastuvõtule tuleb end ette registreerida. Kaua oodatud õpetajate vaktsineerimise ring algab esmaspäeval. See tekitab vastakaid emotsioone on neid, kelle jaoks on tegemist rõõmusõnumiga, aga ka neid, kelles tekitab sutsakas hirmu. Millised koolid on aga esireas ning mis ajaks saavad kõik soovi avaldanud haridustöötajad esimese doosi kätte? Tallinnas on kokku üle 10 000 haridustöötaja. Kui paljud nendest soovivad vaktsineeritud saada, pole veel lõplikult kindel. Kindel on aga see, et vaktsineerimist alustatakse hariduslike erivajadustega koolidest. Nende puhul on õpetaja kontakt õpilasega väga oluline ja see koostöö parimal viisil peaks toimuma ilma katkestuseta. Plaani kohaselt hakatakse vaktsineerimist läbi viima haridusasutustes koha peal, sest see aitab niigi keerulise õppeprotsessi arvelt hulga aega kokku hoida. Kui näiteks õpetajad oleks pidanud minema perearsti keskustesse, haiglatesse ja nii edasi, et kool on ikkagi see koht, kus seda saab korraldada ja kus Tallinn on valmis seda korraldama. Loomulikult ma pean veel kord rõhutama seda, nagu et vaktsineerimine on täiesti vabatahtlik protsess, nii et kui keegi õpetajatest ennast vaktsineerida lasta ei taha ja ei kavatse, siis on see tema isiklik asi. Leidub koole, kus vaid alla 30% õpetajatest oleks nõus end vaktsineerida laskma, kuid ka neid, kus see protsent pürgib üle 80. Pigem ikkagi võetakse seda rõõmuga vastu see teade, et õige pea hakkab vaktsineerimine. Ja meie koolis on ikkagi üle poole kindlasti õpetajaid, kes sellest ka kinni haaravad. Tallinna vaktsineerimispartneriteks on nii Ida-Tallinna kui ka Lääne-Tallinna keskhaigla, lastehaigla ja Põhja-Eesti regionaalhaigla. Ning vaktsineerimise rütm hakkab suuresti sõltuma ka nende ajakavast. Eraldi loomulikult sooviks öelda ka seda, et nüüd iga kool ei jõutaks, et just 15. veebruaril nendeni jõutaks, et see kõik tarvitab pisut aega. Kui protsess kulgeb plaanikohaselt, siis on pooleteise kuu jooksul kõik soovi avaldanud haridustöötajad esimese vaktsiinidoosi kätte saanud. Homme algab Tallinna kesklinnas tornide väljakul lumelinna ehitus. Üle mitme aasta kerkib vanalinna veerele muljet avaldavate skulptuuridega talvemeeleolu loov lumelinn. Praegu on tornide väljakul veel vaid suured lumekuhilad, kuid juba homme peaks sellest väärtuslikust ehitusmaterjalist valmima 5 lumeskulptuuri. Vastlakukkel, viiul, kannel, Maarjamäe loss ja paks Margareeta. Nende ehitamine algab homme ning linnlased on oodatud sellele kaasa elama. Loodetavasti saavad kõik kujud lõplikult valmis vastlapäevaks. Siis on võimalus lumelinnas ka pikemaid vastlaliuge teha. Kuigi möödunud jõulud ja ka uus aasta tuli meil seekord taas vastu võtta lumeta, saab täna saabuvad Hiina uus aastat tähistada tõelises talvemeeleolus. Tallinnas saigi täna osa mitmetest põnevatest pidustustest, millega tähistati Hiina kalendri järgi alanud uut aastat. Hiina uus aasta tähistamine algas juba kell 1 päeval metallpühvli kuju modelleerimisega. Tauno Kangro on igal aastal tahunud looma kuju, kelle mõjutusel Hiina astronoome järgi uuel aastal oleme. Mida metallpühvel sümboliseerib?
jõudu, jonnakust, tugevust, tervist kindlasti. See koroonajama lõpeb ära, seda, see on selge, selle, ma mõtlen, et aasta sümboolselt võidab selle, kui nii ülekantud tähenduses, eks ole. Ja ma olen kindel ka seda, et ta toob sellist positiivset rõõmu või noh, niisugust eluenergiat tagasi. See on nagu minu niisugune soov, et inimesed ei peaks enam olema isolatsioonis või üksinduses või kurvad. Astroloog Olga Potjomkina sõnul soodustab metallpühvli aasta loomingut ja töö tegemist. Samuti lubab ta, et rahaliselt läheb olukord inimestel paremaks. Pühvli aastal läheb hästi kukke ja mao aastal sündinutel, kuid tiigri ja hobuse aasta pühvliga ei sobi. Ja mida te uuelt aastat ootate? Oi, terves. Ja armastas. I hope that it will be better. That I don't remember the word bull. That bull before more generous than that awful rat. Nüüd on tähistamine jõudnud ka siia lauluväljakule, kus juba on üles astunud tuletantsijad, kes hoolimata külmast on korraliku showpisti pannud. Mis teid siia siis toob täna? No tegelikult toob meid Tai Chi. Me tuleme hetke pärast siia ka näitama Hiina kunsti. Selleks, et saaksin lõpuks välja kuskile, et toimuks mingi üritus, ma olen juba pikka-pikkamalt aega oodanud, et siuke vaikus on olnud, et see loob nagu hea meeleolu ja siukese ühtse kuuluva tunde jällegi, et midagi kuskil toimub. Üritusest jäävad veebruari lõpuni alles näitus Pekingist Vabaduse väljakul ning valgusinstallatsioon Härglaulu väljakul. Talve külmadega oleme ilmselt juba kõik harjunud, aga eelolevate öö võib kaasa tuua lausa 20 külmakraadi. Ööl vastu homset on muutliku pilvisusega ilm. Kohati võib sadada kerget lund. Puhub põhja- ja loodetuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -10 to -16 kraadi. Kohati aga -20 kraadi. Homme päeval on vähese vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada lund. Puhub põhja- ja loodetuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 to -9 kraadi. Pühapäeva öösel pilves selgimistega ilm ja sajab lund. Puhub põhjatuul 4-10 meetrit sekundis. Külmakraade on 8-12. Pühapäeva päeval pilves selgimistega ilm, sajab lund. Puhub põhjakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Külma tuleb 7-11 kraadi. Esmaspäeva öösel pilves selgimistega ilm ja kohati võib sadada kerget lund. Külmakraade on oodata 10-16. Esmaspäeva päeval muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Külmakraade 5-10. Tallinna uudistest täna kõik. Ilusat nädalavahetust teile. Ees ootab meid südamlik sõbrapäev ja sõbralikult pühapäeval. Ootame teid vaatama saadet Tallinna Panoraam. Seda siis kanal 11. pühapäeval algusega kell 17.30. Praegu aga ilusat õhtu jätku teile.